Ты хочешь, чтобы на академии та специалисты ребелем не хенга таз дойдуну к та себе бюгер гетерол куду гössе аспет сейны сакин сейфулин атынан Казахстана агротехнической университеты к та договор тюрсен у студеннар кардарта стажировка на барыхтерам. Казахстан уверенно барара сидер студеннар к та беги корреспондент кюристе. Тыгайсутын академиятыгар ветеринар идетигер үйренер Зоялах Игнатий бүгіннерге кепсетер-кепсетейлере Казахстан тұхынан. Ол ұлбытча болбатақ, келлер 90-ні сүрбі ағыз күнігер Секен Сейфулин адынан Казахстандағы агротехнический университетка үйренері ұрақ аянға тұрын уақтара. Баранлары үйертебіт. Меня на ланкетте хавун, он я так барам киндер баранан хайдах юрителлерин, хайдах королдерин баран юрителлерин хавун, он на бебит баранан бутакта тохурат лахтан милих мара. Пото уобсаге барабутен бирги олар дух поллар бахлах, анта хожа барабутер хоста бутен бел небиттер корсоллер. Казахстанга академиятан уан студент сюмерденен талан барига, били кюрю мунюнедиен бунине бирде эдеркие таздойдуга тахсалиген. Арай Россия кин уддукхаларгар салжаллар. Игнатий Андреев Владивостокка он хонук уремите. Он утенятка сланарын устата. Эссе элбаға эбинем ден кини бүк эреллях. Элбаға оғдыргыты білсерлихм барам. Он уретер программалар хайдағын білеем. Он ол Казахстан родын культуратын білихм барам ден. Тыяқай сөзін специалистерін такайыға икі үрді көрақ күгатын үксесі бәе хардырта үтвер үттеяқ. Он студент мантан барар, сочи эдер кейі Казахстантын келен билейдін кенетектеяқ. Онтын билеген академияны Казахстанға бары туғынан сонын тілие көтін кепсен-іпсен ұратар. Бігеме таз дойдығының баран көрекпінің бары бұ, практика, опыт ұлан көрекпінің бары бұ. Тон дойдығының бәтінде көрекпінің бары бұ. Жаманыға әдер жону таздойдуға үреттіріге академияға суол ес арылдан ер. Корея, Скандинавия дойдулара онтын да атын кескілях бұлан әлбәх. Бұл сайын бігеға нағашөмет тұқ бар, предложение бар. Бігі студенттар бүтін ғылаңары ұйтабыт Баварияға, Германияға. Білігін әме ол вопрос кі бігеға үлі бара тұрар. Білімнеңе үлет егін ұзыпат, итибарта республикаға төрі жәргі кенетеге, оңыран тағарыны үрдетеге бөға таға талаға болар. Екатерина Осова, Владимир Павлов, Сағат Ревенте, Чапускай.